Dormir es una necesidad fundamental para vivir, y para dormir bien es necesario respirar adecuadamente. Cuando dormimos, al respirar, el aire ingresa por la nariz, pasa por la parte posterior de la boca, pasa por la garganta y finalmente llega a los pulmones. La zona más estrecha por donde pasa el aire que respiramos es a nivel de la parte posterior de la boca, que es llamada orofaringe. En esta zona se ubican la parte posterior de la lengua, la úvula y la pared posterior de la garganta. Cuando dormimos, nuestros músculos se relajan, por ello la lengua cae hacia atrás, disminuyendo el espacio por donde pasa el aire que respiramos. Esta disminución de espacio hace que el aire ingrese con mayor fuerza, lo que genera mayor vibración de la úvula y el paladar blando, produciendo lo que conocemos como ronquidos. Si este espacio se llegara a cerrar por completo, impidiendo el paso del aire, se produce un trastorno conocido como apnea obstructiva del sueño. La apnea obstructiva del sueño es un problema de salud serio. Afecta la calidad de sueño porque la persona se ahoga por las noches, genera sobrepeso, aumento de la presión arterial, aumenta la posibilidad de sufrir un infarto cardíaco o de sufrir un derrame cerebral. Por ello es muy importante tratar los ronquidos y evitar sufrir de apnea obstructiva del sueño. La Academia Americana del Sueño recomienda diversas terapias para tratar los ronquidos y la apnea obstructiva del sueño, siendo el tratamiento con dispositivos orales una de las más eficientes y económicas para tratar los ronquidos. Si sospecha de sufrir apnea obstructiva del sueño, será necesaria una evaluación por el especialista, que le indicará realizarse el examen de polisomnografía. De acuerdo a los resultados le indicarán el tratamiento indicado en su caso. El tratamiento con dispositivos orales es una de las alternativas más eficientes y económicas para tratar los ronquidos. Son fáciles de usar, se colocan justo antes de dormir y se retiran al despertar. Además son fáciles de transportar cuando viajamos. Los dispositivos orales deben ser indicados por un especialista, y deben ser elaborados de acuerdo a las características orales de cada persona. Estos dispositivos funcionan estabilizando la mandíbula hacia adelante, en una posición cómoda, evitando que la lengua caiga hacia atrás, disminuyendo así la vibración de la úvula y el paladar blando. De esta manera respiraremos correctamente y eliminaremos los ronquidos. Así conseguiremos que usted y su familia puedan disfrutar de un sueño placentero y revitalizante.